Oke. Ma rumoh barô si Grace. Nyang kupagleh ilèe halaman rumoh kobra seudeh noh induk lôn. Abéh nyan ilôn kubeuh proh-proh lé. Weleh, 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 weleh. Cak jih na nyang aneh meunoe phon. Teulang lé lom. Memang cit lagèe nyan? Hah? Ya Allah. Watèe lôn deungö na. Mangat até. Yuk, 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 lôn jinoe. Grace, ayo, ayo. Allahu Rabbi. Lanjut ilôn kujamur bajèe. Iya, kujamur. Kuadè nyoe bahasa Aceh, ya. Kuadè bajèe. Ya, ka jeuet keu istri gob. Jadi untuk ilôn kumanoe menggunakan sabun AHA Talbi. Karena ilôn kobrat ka nyoe suhu ya kan. Jadi harus manoe. Ilôn ku uroe nyoe jadwal jih untuk eksfoliasi badan. Maka jih ilôn ku pakai sabun yang warna pink ya kan. Gosok-gosok. Ya. Lagi-lagi lôn peugah meunoe, ya. Ujong-ujong jih na itamong unsur dagang bacut. Nyan biasa, nyan ureueng Cina, ya kan, biasa memang na, nyan memang ka lumrah dan memang ka kodrat awaknyan. Ulèe-ulèe dagang mandum.